Empanadas La Fogata, con el auténtico sabor y el crocante de nuestras originales empanadas colombianas. La Fogata también le ofrece espectaculares empanadas venezolanas de pollo, queso y pabellón. Para sus fiestas y reuniones, no lo dude, las empanadas La Fogata son su mejor opción. Empanadas La Fogata, lo mejor. Llegó diciembre, que es el mes de la parranda, que todos bailamos y hacemos la noche buena. Pero yo quiero es estar con mi morena, ella es la única que calmará mi pena. Que traigan las botellas, que me sirvan copa llena, que toquen otra pieza pa' bailar con mi morena. Estoy convencido que la vida es un sueño y no nos queda sino lo que gocemos. Estamos viejos, queremos divertirnos y nada nos ganamos porque no podemos. Que traigan las botellas, que me sirvan copa llena, que toquen otra pieza pa' bailar con mi morena. Que traigan las botellas, que me sirvan copas llenas, que toquen otra pieza pa' bailar con mi morena. Ahora sí. Llegó diciembre. ¡Sóplalo! Pasa diciembre, solo quedan los recuerdos, tantas parrandas en el mes de Nochebuena. Unos felices de estar con su morena, otros muy tristes llorando. Continuamos con esta alborada colombiana. En esta oportunidad estamos en el restaurante La Fogata, en la Morris Avenue de acá, de Elizabeth, New Jersey. Nos acompaña el representante de don Guillermo Mosquera, Diego Álvarez. Hola Diego, buenas noches. Hola Jorge, ¿cómo va? Bueno, ¿cómo está el ambiente en el restaurante La Fogata para esta Navidad? Cargado de mucha alegría, mucho entusiasmo y mucha felicidad. Siempre nos va a representar el calor colombiano y la alegría que todos tenemos. Bueno, en cuanto a platos típicos colombianos para esta Navidad, ¿qué tenemos? Bueno, esta Navidad vamos a tener lechona, natilla, buñuelos, las tradicionales hallacas, platos venezolanos. Igual vamos a tener la felicidad y la pasión que todos tenemos para atenderlos. Bueno, viene la gente a pedir la natilla, los buñuelos para la novena, ¿no? Claro, claro que sí, los pueden ordenar con tiempo para que pues no estén en última hora corriendo y buscando dónde. Aquí lo pueden hacer, llaman a los teléfonos y simplemente la ordenan. ¿Dónde estamos ubicados? Estamos ubicados en el 336 de la Morris Avenue en Elizabeth, New Jersey, y pueden comunicarse con nosotros a través de la página en internet o por los teléfonos que en internet consiguen. Bueno, hagamos un paréntesis y hablemos un poquito de esa famosa empanada La Fogata. ¿Cómo es el pedido constante de las empanadas La Fogata? No, Jorge, los pedidos son impresionantes. Empanadas salen todos los días, son incontable el número de personas que llegan a diario a pedir las empanadas. Son famosas no solo aquí en Elizabeth, sino en todo el estado de New Jersey y podría atreverme a decir que por todo Estados Unidos las personas llegan aquí, a Elizabeth en particular, a buscar La Fogata por las famosas empanadas que existen. Bueno, en lo que lleva usted, ¿ha encontrado gente desde a dónde que vienen de diferentes estados a buscar la empanada La Fogata? Uy, no, vienen de todos los estados, han venido desde Florida, hay personas que desde aquí llevan empanadas a sus familiares en Florida, llevan familiares en Canadá, a todas partes. Se podría decir que son famosas por todo Estados Unidos. ¿Qué hace de especial estas empanadas? ¿La crocancia, el sabor? ¿Qué es? La crocancia, el sabor, pero yo creo que la particularidad más importante es el amor con que se hacen. Las cosas con amor y con pasión funcionan de una manera increíble. Bueno, hablemos un poco del ambiente que se vive al interior del restaurante La Fogata para esta Navidad. El ambiente, bueno, está cargado, como les decía, de alegría, mucho entusiasmo. Pues indiscutiblemente nosotros, los latinos, los hispanos, que de alguna manera nos unimos y el calor de nuestra tierra nos hace sentirnos más cerca a nuestras familias que quizás estén muy lejos. Y hay un mensaje muy especial pues que tiene el restaurante La Fogata para su público en esta Navidad. ¿Cuál es? Una feliz Navidad, un próspero año y que sigan disfrutando de toda la comida tradicional colombiana y venezolana aquí en el restaurante La Fogata. Esa es la invitación de la gente del restaurante La Fogata. La Fogata les desea feliz Navidad. Los sabores de mi tierra, Nada igual a su sazón. los sabores de
Empanadas La Fogata, con el auténtico sabor y el crocante de nuestras originales empanadas colombianas. La Fogata también le ofrece espectaculares empanadas venezolanas de pollo, queso y pabellón. Para sus fiestas y reuniones, no lo dude, las empanadas La Fogata son su mejor opción. Empanadas La Fogata, lo mejor. Estamos presentando Alborada Colombiana 2017.